Efendim merhabalar, ben Yeşim Ceren Bozoğlu. Kuruluş Osman dizisinde Hazal Hatun karakterini canlandırma gayreti içindeyim. Merak ettiğiniz sorular varmış, öyle dedi ekip arkadaşlarım. Onları elimden geldiğince, kalbim yettiğince cevaplandırmaya çalışacağım. Hazal'la ilgili ne hissettim? Allah'ın bir lütfu olduğunu hissettim. Çünkü bunu ben diğer röportajlarda da hep söylüyorum. Uzun zaman sektörde böyle çok çok güzel roller geldi. İçimden bir ses diyordu ki dur. Bir de o dönemde tam da Beykoz'a taşındım. O arada ders verdiğim kamera önü oyunculuk sınıfından bir öğrencim de, çok sevdiğim bir öğrencim, bana işte Kuruluş Osman'ın bizim Burak'ın böyle damlardan uçtuğu falan bir sahnesini getirdi. O da orada oynamış. Gösterdi. Dedim sen yabancılarla film mi çektin oğlum? Hayır hocam işte bu falan. Bunu dedim Türk çekmiş olamaz, böyle bir şey yok. Bana dedim şimdi burada yalan anlatma. Ondan sonra hocam dedi işte Kuruluş Osman vesaire böyle işte ben de oynadım orada falan. Böyle orada bir kalbim çarpmıştı. Herhalde güzel dua etmişim ki bilmeden böyle bir bekleme sürecindeydim. Onun üzerine de Yunus Emre'yi seyrettim. Çok kalbe dokunan bir işti. Sonrasında da herhalde güzel dua etmişim o ara. Hazal Hatun rolü geldi. Geldiğinde de açıkçası bir elim ayağıma dolaşmadı değil. Çünkü burada hani normal bir aktörün performansının diğer bütün röportajlarda bütün ekip arkadaşlarımın söylediği üzere çok üstünde bir performans gerektiriyor burası. Hem aktör olarak hem fiziksel olarak hem zihinsel olarak, ruhsal olarak, zeka olarak da öyle. O anlamda da ben de böyle attığım golü atmayı çok seven bir aktör değilim. Yaptığım şeyi tekrarlamayı sevmem. O yüzden çok heyecanlanarak geldim sete yani. Çok mutluyum Hazal'ı oynamaktan. Ben obanın kadınlarına ejderha kadınlar diyorum. Hazal da o ejderhaların en başındaki ejderha gibi biraz. Bir yandan tabii ki çok güçlü. İşte hani geldiği boy bizimkilerin diyeceğim. Bu arada şuna da bir açıklık getirebilir miyim arkadaşlar? Sosyal medyadan okuyorum, görüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Tekrar söylemiş olayım. Musa'nın hikayesini Firavun olmadan anlatamıyoruz. Dolayısıyla hani ben Hazal değilim. Yani ben de diziyi seyrederken sizin gibi haydır Allah, haktır Allah diyorum bizimkiler geçtiğinde ve jenerik müziğimiz başladığında. Ama doğal olarak Hazal'ı oynadığım yerden de hani her çatışma, her drama kötüsü kadar iyi olduğu için elimden gelenin en üst performansını vermeye çalışıyorum. Hazal'ı diğerlerinden ayırt eden herhalde en önemli özelliklerden bir tanesi geldiği aile ve siyasi güç olarak bu hikayedeki en güçlü kadın karakter. Onun dışında da dirayetli bir kadın olduğunu düşünüyorum, güçlü bir kadın olduğunu düşünüyorum. Zaten obaya girişinde de zaten ilmi siyaset diye girdi. Hazal özelinde de diğer kadınlar üzerinde de ve Kuruluş Osman'ın bütün karakterlerindeki adanmışlık, tutku ve aşk Hazal'da da var. Ve günün sonunda Türk boylarının hepsi elbette ki siyaseten hani hem Müslümanlığın hem Türk'ün gücünün dünyaya yayılması üzerinden bir politika güdüyorlar ve oradaki güç savaşını biz izliyoruz aslında. Hazal da kendi doğru bulduğunu, doğru bildiğini yapmaya çalışıyor. Osman'ın yeni bey olduğu yerde daha Osman'ın biz tarihin sonucunda onun başarısını bildiğimiz için şimdi kızıyoruz ona karşı çıkan her karaktere. Ama baktığınızda daha yeni bey oldu, işte ondan daha tecrübeli bey olabilecek işte Dündar vardı, kardeşi Savcı vardı. Biz maçın sonunu bildiğimizden o yüzden Osman karşıtı olan herkese kızıyoruz ama o dönemde, o tarihi dönemde baktığınızda bu anlamdaki muhalefet aslına bakarsanız doğru. Bir yandan da çatışma olmazsa dizi seyredilmez. O yüzden kötülerimizin de dizide bence kıymetini bilelim diyeyim burada. Obaya ilk girişini çektiğimiz sahnede şimdi 12 saat falan setteki ilk günüm. İlk defa işte ekipteki arkadaşlarımla ilk defa tanışıyorum falan. Yağmur başladı. Balya böyle Osmanlıca tiratlar, daha role hakim değilim. Attan ineceğim, kılıcı düşürmemem lazım ya. Seyrettiğinizde böyle artistik giriyor ya. Bir de Ahmet Hoca bağırmaz mı monitörden tek elle girsin falan diye 60 kilometre öteden bir de o geldi. Ben dedim ki artık yapacak bir şey yok yani Allah korusun. Ben teslimim ya Rabbim dedim. Tek eli de bıraktım ama böyleyim. Bacaklar aşağıda titriyor.
4 tane ağrı kesici ve kas gevşetici aldım. Bir de ilk çekim günü işte malum bizdeki tiratlar ve ana böyle temperamanı yüksek sahnelerde çok ağır ama içeriği de çok dolu laflar ediyorsun. Onların hepsini hallettim. Sonrasında bir tane cümle var Ragıp'a dönüp söyleyeceğim. Arkadaş yok söyleyemiyorum ben diye bir ara döndüm. Ben galiba yapamayacağım buraya kadarmış dedim. Fakat Allah hepsinden razı olsun. Yani Didem, Nurettin, Ragıp, Emre, Celal herkes yok öyle deme gerçekten çok güzel oluyor vallahi billahi diye çok büyük moral verdiler. Çok sahip çıktılar. Ve hani beni ikna ettiler oluyor diye. Sonra yavaş yavaş alıştım tabii. Şimdi çok şükür ben de katılan bütün yeni gelen takıma, ekibe katılan bütün arkadaşlarımıza onların bana yaptığı şeyi elimden geldiğince yapmaya gayret ediyorum. Ama hiç öyle dışarıdan gözüktüğü gibi havalı ve böyle kendimden emin falan büyük yalan yani onu söyleyeyim. Elim ayağım zangır diyordu yani. İnşallah oluyordur. Valla yani bu kılıç meselesini çok havalı buluyorum. Bir de bizim işte bağımsız karakterimiz Nurettin böyle çift kılıçları falan çekiyor ya. Ben ilk gittim bizim işte Bozdağ Film Yapım'ın bilmeyen kalmış mıdır seyircilerimizden bilmiyorum ama bayağı bir ciddi eğitim aldığımız bir okulumuz var bizim. Orada hocalarımız var işte kılıçla ilgili, atla ilgili, okçulukla ilgili. Şimdi dizinin bir de ben bütün bölümlerini tabii işkolik olduğum için bir ruh hastası 24 bölümün hepsini birden seyrettim ve böyle bakıyorum. İlk işte toplantılarda şey diyorum. Öğretmenim ben de Burak gibi damlardan uçabilir miyim? İşte o bağımsız karakteri hani çekiyor ya çift kılıç falan ben de yapabilir miyim falan. Sonra tabii ilk kılıç dersinden sonra bu işin o kadar kolay olmadığını idrak ettim ama çok zevkli bir şey. Bir kere yeni bir şey öğrenmek çok zevkli. Yani ata binmek, kılıç kullanmak, işte oklar, o aksiyon sahneleri her aktörün başına gelebilecek haller değil. O yüzden Hazal da bence hani bir kadın aktrist olarak bir yandan hem bu kadar dişi hem bu kadar maskülen, bir yandan güçlü ama bir yandan çok ciddi zaaf noktaları olan da bir karakter. Abisi gibi, çocuğu gibi. Bu kadar renkli bir rolün içinde bunları deneyimlemek vallahi 40 yılda bir denk gelir. Yani oyuncu ekibi olarak buradaki performansı ben onu her zaman söylüyorum. Fiziksel olarak gerçekten asker gibi olman gerekiyor burada yani. Hani vitaminlerin, supplementlerin. Mesela sette, kuliste bilinmeyen bir şey söyleyeyim. Senaryodan sonra en çok konuştuğumuz konu protein barlar. Arkadaşlar hangisinde kaç gram var? Çünkü hani o dayanıklılığı sağlamak için en popüler konularımızdan bir tanesi protein barlar mesela. Ben de çok beğeniyorum kostümlerimizi. Tasarımcımız Serdar'ın zaten hani Türkiye çapında hatta dünya çapında biliyorsunuz çok ciddi başarıları var. O anlamda kostümler role girmek konusunda bize gerçekten çok yardımcı oluyor. Çünkü hani sete gelme kostümümüz bizim 3 aşağı 5 yukarı set işçisi diyorum ben hepimize. Aynıdır yani eşofman altı işte büyük parkalar vesaire. Set işçisi üniformasından çıkıp şu başlığı taktığında bu işte kaftanları giydiğinde gayri ihtiyari o hançerler vesaire kılıçlar takıldığında başka bir formasyon geliyor vücuda. O da senin hem mekanla hem oyuncularla ve karakterle kurduğun ilişkiyi çok besleyen bir şey. Benim için kostüm o anlamda çok önemli bir şey rol için. Bizim işimiz niye bu kadar seyirci tarafından takdir ediliyor? Allah razı olsun hepsinden aşkla seviliyor. Çünkü biz gerçekten ecdadın ne yaşadığını anlatma gayreti içindeyiz. Bunun ne kadar güçlüklerle, ne kadar fedakarlıklarla, sabırla, ne bedellerle ödendiğini anlatıyoruz. Buradaki başarının %50'si önde savaşanlarınsa %50'si de kazanılanları koruyan kadınların. O yüzden de bir yandan da ben Kuruluş Osman'ın çok da kadını onurlandıran bir iş olduğunu düşünüyorum. O yüzden de niye bu kadar aşıksın bu işe diyenlere cevabım da bu olsun yani. Bizi izlediğiniz için, bizimle bu kadar kalpten bir bağ kurduğunuz için gerçekten canı gönülden teşekkür ederim. Sizin aşkınız, anlattığımız hikayeyi bence daha dünya çapında başarılara taşıyacak.
O yüzden de kalp kalbe olduğumuzu, hepimizin sevginizi çok canı gönülden hissettiğimizi ve o sorumlulukla işimizi yapma gayretinde olduğumuzu, bundan bir an bile vazgeçmediğimizi bilmeniz benim için çok değerli. Sizi çok seviyorum. Bölümlerde görüşmek üzere diyorum efendim.